У нас в автономии Bizim avtonomiyada etişmeer yakın 100 üüredici. Taa çok bu üüredicilär matematika, fizika hem başka disţiplinalarda. Ama bakmadan buna, biz savaşêrız hazırlamaa üüretmäk hem terbietmäk proţeslerini, hem hepsi disţiplinalar avtonomiyada okunêrlar bütündän. Bu hepsicii olêr ondan, ani üüredicilerä sıra geler maasuz matematika uurunda taa zeedä çalışmaa. Nicä urguladı Natalya Kristeva, bakmadan ona, ani etişmeer pedagog üürenmäk kurumnarında, onnar savaşêrlar üürenmäk proţesini hem hepsi disţiplinaları vermää bütündän. O kadar ki üüredicilerä sıra geler çalışmaa taa zeedä. 18 saadın erinä aftada onnara sıra geler çalışmaa 32 saat aftada. Bu pek zor. Biz istärdik, ani bizim üüredicilerin sıraları zeedelensinnär genç uzmannarlan. Вместо положенных 18 часов. Moldovanın üüretim sistemasına her yıl geler 200 genç uzman. Onnardan 40 üüredici girerlär çalışmaa avtonomiyanın üürenmäk kurumnarına. Onnara deyni üüretim bakannıı kurêr komfort koşulları, urguladı Natalya Kristeva. Новые молодые кадры. Her kerä genç uzmana biz koyêrız üürediciyi, angısı çok yıl çalışêr, da o yardım eder ona diil sade ilk iş yılında, ama ötää dooru da. Всегда к молодому педагогу Üüretim bakannıında çalışêr da genç üüredicinin hem genç terbiedicinin okulu. Biz toplêêrız onnarı sıkça da savaşêrız üürenmää, nesoy zorluklarlan karşı gelerlär hem nesoy yardım onnara lääzım. Работы. Плюс у нас при управлении образования работает школа молодого учителя. Devlet dä giriştirer bir sıra ölçü, ki tutturmaa gençleri maasuz ayırmaa deyni üüredici zanaatlarını. С прошлого года значительно подняли размер. Geçän yıldan zeedelettilär stipendiyanın sayısını bir-iki kerä. O taa üüsek, ne kadar başka zanaatlarda. Alarsaydık pedagogika zanaatını studentlerdä, stipendiya 2000 ley. Hep ölä yapıldı diişilmeklär kanona, ki eni üürenmäk yılından genç pedagoglar, angıları geleceklär bu sistemaya, kabledeceklär para yardımını devlet tarafından. Которые придут в систему образования, будут получать подъёмные суммы. Büünkü günä Moldovada etişmeer 2000 üüredici. Polina Slavova, Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, İrina Rezunets, GRT Haberlär.